Pada perjalanan berikutnya, dear passengers, in a few moments we will arrive at the final station, Malang Station. Please prepare yourself and check your belongings. For your own... Surabaya mengucapkan terima kasih atas perhatian Anda maupun adventure layanan kereta api. Selamat pagi. Sampai jumpa pada perjalanan. Selamat berikut. Saya ucapkan selamat berjumpa. Sampai jumpa di Indonesia. Pagi, Tidak motor. betul toko. Oh iya ini habis buku. Sini boleh. Sini. Buku. Ya, buku. Yes. Oke. Ya, kasih ya. Ya. Sini Pak. Makasih ya Pak. Tes 1 2 3 3. There's no one
Kamu beli di mana lah?
so many colors that bring together all peace. Kalian bisa langsung jalan kak. Kalian sama jalan ke atas, sama jalan ke atas. Ayo baris baris. Baris 2 menit, sama jalan ke atas. Musik yang kini Untuk Bapak Ibu boleh nelfon nih aturan ke bawah. Sweet.
Di ano ka, makita kira mo. Berikut niya ko. Eh, sabi ko. Keluarin ya. This is my first time in Malang. Yes. It's first time Malang is beautiful.